Tere tulemast kõigile, minu nimi on Kristin Pärts, tulen sellist ettevõttest nagu Speaksmart ja minu roll on olla tänase ürituse moderaator. Ehk siis tere tulemast kõigile Tehnika tänava rattateede eskiisprojekti avalikule tutvustusele ja täna oleme siis selleks siin, et sellest eskiisprojektist rääkida, seda tutvustada, vastata inimeste küsimustele, koguda inimeste mõtteid ja nõnda siis järgmised 1,5 tundi ka kulutame. Täna on siis ürituse ajakava ette nähtud nii, et meil on paar sissejuhatavat tervitust, siis üks pikem tutvustus eskiisprojektist ja seejärel juba tulevad siia minu selja taha vastavad inimesed, kes oskavad siis inimeste küsimustele, mõtetele hästi vastata. Ja lepime siis kokku niiviisi, et kuulame ettekanded kõigepealt ära ja seejärel siis juba küsimused kõik korraga. Nii et võib-olla need küsimused, mis meil juba alguses tekivad, võib-olla saavad juba tutvustuste käigus vastuse. Ehk siis, kui küsimusi tekib juba jooksvalt, siis võite need meelde jätta ja võtame need siis kõik järjest korraga. Meid on siin täna täitsa mõnus hulk inimesi, nii et usun, et jõuame kenasti, loodetavasti kõigi küsimused ka läbi käia. Aga ilma suurema pikema sissejuhatuse ja tutvustuseta asume asja kallale ja kõigepealt sissejuhatuseks kutsun siia Tallinna abilinnapea Kristjan Järven. Tere ka minu poolt. Ma arvan, et see projekt on hea ilmestamaks tänase linnavalitsuse mustri, käitumismustri. Ehk selle asemel, et vastanduda erinevaid ühiskonnagruppe, saab selgelt teha ka projekte, kus kellegi elu ei lähe halvemaks. Saab teha projekte, mis ei tule kellegi arvelt. Ja selles suhtes see, et me saame teha, kui mälu ei peta, Tallinna kõige pikema eraldi võetuna rattatee projekti niimoodi, et me sõiduradasi ei vähenda, on siiralt positiivne. Ja selles suhtes täna hommikul oli kohtumine ka Euroopa Komisjoni asepresidendi Teresa Riberaga, kus kliimapoliitika eest vastutav asepresident küsis ka, et mis te siin trammidega toimub siis. Ja ka seal oli Tallinna linnavalitsuse sõnum väga selge. Et eeskätt efektiivne tegevus, mis on majanduslikult mõistlik, kus me saame siis üldist heaolu kasvatada ilma, et põhjustada ühiskonnas konflikte, mida varasemalt on olnud päris palju kahjuks. Nii et hea meelega kuulame ja hiljem ka vastame küsimustele. Aitäh! Aitäh abilinnapeale järgnevalt teie eest tervituseks kesklinna linnaosavanem Nikita Krosnov. Tervitus ka minu poolt, palju juba öeldud ja ei hakka kordama ei Kristinad ega pressiteates öeldud. Hea projekt, kasulik ja kui teile midagi miskit, mis on südame peal, kindlasti on see koht, kus seda väljendada. Et vaatas mõningad kommentaare nii uudisteportaalis kui sotsiaalmeedias, et kindlasti nad on hästi olulised ja vajalikud, aga põhitöö tehakse siis siiski nendes ruumides. Head arutelu meile. Aitäh ja liigume siis sisuliselt juba detailsemaks ja projekti tuleb tutvustama meile Andreas Saluste reaalprojektist. Tere ka minu poolt. Mina siis nagu öeldud Andreas Saluste, reaalprojekt, teedeinsener ja selle projekti projekteerimise projektijuht siis või peaprojekteerija, kuidas keegi tahab kutsuda. Kui keegi on mind varem näinud, siis need teavad, et ma pean esimese lausega saama ühe professionaalse kretinismi öeldud ära, et sellist asja nagu eskiisprojekt pole olemas. Eskiis on projekti lähteülesand üks osa. Nüüd, kus see on ära öeldud, siis projekti juurde. Et nendele, kes on selle projektiga projekteerimistingimuste aruteludes osalenud, nende jaoks on järgnev niisugune igav meeldetuletus, aga teistele, kes siis nüüd esimest korda selle asjaga kokku puutuvad, nendele siis väike tutvustus sellest,
et milline on siis selle projekti lähteülesanne, kuidas me oleme siia jõudnud, mida me üldse teeme praegu. Ehk et viidi siis läbi riigihange, väga igav jutt, liiga pikalt ei peatu. Aga et see on siin ees lihtsalt selle jaoks, et kes tahavad ise minna selle meie taustdokumentatsiooni ise uurima, siis riigihanke alusnumber ja need kuupäevad, millal siis kõik see toimusid. Ja siis millele ma võib-olla natukene eraldi juhin siin tähelepanu, on siis meie projekteerimise ajakava. Ehk et praegu me tegeleme eeluuringutega ja koostame eskiisi, mille tähtaeg on siis 25. juuli. Selleks ajaks oleme me siis eeldatavasti, kui midagi nagu väga halvasti ei lähe, sellepärast et maailm on ettearvamatu, oleme saanud valmis geodeetilise uuringu, geoloogilise uuringu ja meil vist rohkem ei ole praegu eeluuringut. Dendroloog ja loomulikult dendroloog. Ja väga vabandan, väga tähtis asi. Kui see on kõik tehtud, me saame teie käest tagasiside, siis me viime need sisse järgmisesse projekteerimisfaasi, milleks on siis eelprojekt. Eelprojekti tähtaeg on jõulud. Ja siis me teeme teiega järgmise kohtumise. Ehk et vaatame siis uuesti üle, kuidas tänase tagasiside ja kõikide muude osapoolte koostööna valminud siis eelprojekt, kuidas me sellega toime oleme tulnud. Ja siis me läheme taotleme sellele ehitusloa. Pärast mida me siis viime ehitusloaga eelprojektile läbi ekspertiisi ja liiklusohutusauditi. Need siis on juba väga konkreetne ehitustehniline dokumentatsioon ja sellele järgneb siis ehitushange, kus me siis projekteerijatena oleme ka kuni lõpuni välja lepinguliselt seotud, nii et kui ehituse käigus hakkavad mingisugused projektivead ilmnema, siis projekteerija oma pead liiva alla ei pista. Projekti eesmärgid on siis sellised, meil on eesmärgiks koostada lahendus Tehnika tänava rattateedele lõigus Suve tänavast kuni Veereni tänavani. Kui kellelgi tekib küsimus, et miks on jäänud välja Toompuiestee kuni Suve, siis sellel on kaks vastust. Esiteks, seal on tegelikult see lahendus juba olemas, rattatee lahendus. Ja teine vastus sellele on see, et Tallinna Vesi koostab sellele eraldi hanget veetorustiku projekteerimiseks, rekonstrueerimiseks, mis tõttu meil tekiks lihtsalt konflikt kahe erineva projekti vahel. Aga ka selles projektis on Tallinna Vesi osaline kaasfinantseerijana. Ehk et lisaks sellele, et me kujundame ümber tänavaruumi, teeme kõnniteid, haljastust ja sõidutee ühistranspordipeatust, ehk siis kõik seda, mida me maa pealt näeme. Lisaks sellele tuleb ka maapealne osa, ehk siis tehnovõrgud kõik uued. See tähendab siis veevarustust, reoveekanalisatsiooni, sademevee kanalisatsiooni ja tänavavalgustust. Nendel peatun hiljem ka. Täna neid lahendusi ei ole, sellepärast et me oleme veel eskiisi staadiumis. Ja nagu ma ütlesin, eskiis ei ole projekt, eskiis on lähteülesanne. Ja siin on siis illustratsioon, mille suhtes siin ma teen nüüd reklaami, me näitame, kui hästi AI oskab teha täpselt seda, mida ma ütlen talle. Ma ütlesin talle, tõmba mulle joon kaardi peale Tehnika tänaval Suve tänavast kuni Veereni tänavani. Tuli selline projekt, nii et AI-d saab nii palju usaldada. Projekteerimistingimused, mis on siis meie jaoks, projekteerijate jaoks siis kõige püham dokument. Projekteerimistingimuste dokumendi number selline, keegi tahab otsida, siis selle numbri järgi leiab üles. Oli avalikustatud 24. aasta augustis ja avalik arutelu toimus 28. augustil. Kes seal olid, siis need teavad, millest seal räägiti, mind ei olnud. Ja väljastati siis 8. novembril projekteerimistingimused. Ja siin on nüüd väikeses tekstis siis meie siuksed peamised postulaadid, mida me peame siis järgima. Ja ma ei hakka nagu eraldi välja tooma, aga olulised asjad, mis kindlasti inimesi huvitavad, ma siia jätsin, sellepärast et see nimekiri tegelikult projekteerimistingimustest, mida me järgime, on väga pikk. Aga kõnniteed tulevad laiusega 2–2,5 meetrit. Asi, millest me peame kinni pidama. Rattateed saavad olema ühesuunalised ja laiusega siis, seal on see 1,8 on sees. Aga üldiselt need jäävad vahemikku 1,5–2 ja me sihime igal pool, kus väegi võimalik on 2 meetrit. Ja
sõidurajad tänavatel siis on 3,3 meetrit. See on natukene laiem kui EVS-is. EVS-ina pean siis silmas Eesti Vabariiklikku standardit linnatänavad, mis sätestab selle tänava tüübi sõidurea laiuseks 3,25 meetrit. Aga see selleks. Pöörderadade all peame siis silmas mahapöörderadu, aeglustusradasid, kiirendusradasid, neid nende tänavatel põhimõtteliselt ei ole. See pigem tuleb mängu Paldiski maantee enda tänava ristmikul. Aga oluline on siis see, et need on need laiused, millest me lähtume. Ja ma ütlen kohe ära, et see on keeruline, sellepärast, et siin on ühtlasi on meil ka punkt, et säilitada väärtuslik tehnikatänava puiestee. Seda me oleme teinud tõesti nii palju kui võimalik ja me ka teeme. Aga mõned puud siiski tuleb likvideerida, aga allee kui selline säilib. Torupiirdeid me ei projekteeri, lahtisi sademeveerenne me ei projekteeri linnahaljastust nende puude asemele, mis me maha võtame, me paneme vähemalt 2 tükki juurde. Ja nendes kohtades, kus täna haljastust ei ole, sinna me kindlasti midagi välja mõtleme. Aga veel kord, tänane eskiis, meil neid lahendusi veel ei ole. Ma tean, üks küsimus, mis on juba tänaseks laekunud, mida ma tean, et laekus on see, et Sõve tänava nurga peal on üks maastikuarhitektuurne lahendus, väike pargikene. See säilib. Natuke muudetud kujul. Me peame sealt servast natukene närima teda, aga ta säilib. Ja ma olen üsna kindel, et keegi ei pane tähelegi pärast, et see on midagi muutunud on. Ja nüüd liikluskorralduslikult kõige suurem erinevus on see, et kui täna nendel suurtel ristmikel, see on siis enda Paldiski maantee on kanaliseeritud parempöörderead, neid pärast enam ei ole. Aga see ei ole ka probleem. Ja siis tänavavalgustus, ma olen eraldi nüüd välja toonud ühesõnaga Tallinna vee tellimusel siis sademevee kanalisatsioon, joogivesi reovee kanalisatsioon, kokkupuuted olemasolevate tehnovõrkudega, aga LED tänavavalgustus tuleb mitte tugevam kui 3000 kelvinit, et ei oleks seda sinist keevitust, mida inimesed ei taha. Ja nüüd ma lähen nõnda nimetatud graafilise osa juurde. Kui ma nüüd teaks, kuidas ma selle siia saan. Alustan projekti tutvustusega Veereni tänava poolt otsast. Sellepärast, et see otsa lihtsam tehniliselt. Seal on ruumi, seal on jällegi tänases mõistes tegelikult see lahendus juba mingil moel eksisteerib, välja arvata siis raudteepoolne külg, kus täna on põhimõtteliselt siukene sööti seisev valjasala, kus siis kasvavad küll mõned puud, aga inimestel sinna täna põhimõtteliselt asja ei ole. Mida me nüüd siis oleme teinud vastavalt lähteülesandele on see, et kui täna siin siis kõik saavad aru, et me oleme ilma kaarte suhtes, et põhi on üleval lõuna all, eks ole, trammipark on siin kuskil üleval ja see uus Merko-arendus ja nii edasi, et täpselt niimoodi see joonis läheb. Et jalgrattateed siis nagu öeldud ühesuunalised, parempoolne liiklus kehtib Eesti Vabariigis, eks ju. Ehk siis trammipargi poolne külg läheb linna poole, teine külg tuleb tagasi ja siis mõlemal pool küljes on siis paralleelne jalgtee. Kõik ülekäigurajad, mis sellised tulevad, neid praegu siin joonistel pole näha, aga ristumised siis erinevate mahasõitud ülekäiguradadega tulevad samas tasandis selles mõttes, et tehnoloogiliselt me lahendame neid erinevalt. Meil on mõned kohad, mida me lahendame künnistena, ehk siis me tõstame sõidutee nii-öelda kõnnitee tasapinda. See on lahendus, mis mulle insenerina absoluutselt endale ei meeldi. Aga jalgratturile on ta mugavam.
miks ta mulle ei meeldi, ma ütlen ära, see on, ma kasutan sihukest harivat momenti ära. Ta ei meeldi mulle sellepärast, et kui me tõstame sõidutee pinda, siis vastavalt sellele, kuhu poole on selle sõidutee kalle, tekib meil automaatselt sademevee probleem. Sademevee probleem on lahendatav kaevudega ja erinevate muude asjadega, aga kui peaks tekkima mingisugusel põhjusel olukord, et kaev on umbes mis iganes asi, siis on selles kohas sisse kirjutatud tehniliselt mingisugune ohukoht. Sellepärast meeldib mulle rohkem lahendus see, kus sujuvalt on viidud jalgrattatee siis sõidutee tasapinda. Sellega kaasneb, selliseid kohti on siin projektis ka. Sellega kaasneb paraku see olukord, et puudub see liiklust rahustav moment, eks ju. Et künnist pole, järelikult on võimalik sealt ilma pidurdamata läbi sõita, aga kui me kasutame näitena siin näiteks seda kohta, siis tegemist on ikkagi ristmikuna. Mina väidan, et ristmik ise on liiklust rahustav element, mis tõttu, kui tehniliselt on võimalik, siis siia ma pigem künnist ei teeks. Täna eskiisi staadiumis ma ei ole veel valmis ütlema, milline lahendus sellesse kohta lõplikult tuleb. Bensiinijaama ületused tulevad päris kindlasti ilma künnisteta, sellepärast et bensiinijaama käib kütuseveok ja need künnised lihtsalt ei pea sellele asjale vastu, sest raskeveokite osakaal paraku on suurem kui tavalisel mahasõidul, kuigi ka seal on prügiveokid ja nii edasi. Siit edasi ristlõige ei muutu. Siin võib-olla näitan ühte kohta eraldi, et miks see on niimoodi lahendatud. Siin kasvavad puud, millel nad on väärtuslikud. Me oleme teinud kõik endast oleneva, et võimalikult palju neid puid selles asukohas säilitada. Aga arvata võib, et tegelikult selles kohas see lahendus veel võib-olla muutub. Ja tegelikult täna ongi see koht, kus me eeldame või ootame teilt võimalikult palju tagasisidet, et me saaksimegi seda muuta. Et see siin kindlasti, mida te näete praegu, ei ole absoluutne tõde. Ja kui me siin muudame niimoodi, et peaks minema likvideerimisele rohkem puid, kui täna näha on, siis me jällegi teeme uue ja parema. Nüüd siit edasi ei ole nagu eriti midagi rääkida, sellepärast, et meil on kitsas ristlõige trammipargi ja raudtee vahelises lõigus, täpselt nii me siia ära mahume. Kui me läheme nüüd siia Vana Lõuna tänava ristmiku juurde, siis siin on nüüd üks põhimõtteline erinevus olemasolevaga, mis on siis see, et tänane otse minev sõidurida, mis tuleb siis nii-öelda kesklinna poolt ja läheb Lasnamäe poole, ma nimetan nii, kui kellelegi ei meeldi, vabandan. Täna see sõidab läbi, viadukt on siin, seda võib-olla ei ole siit jooniselt väga hästi näha praegu, vaata kui ma teen selle aktiivseks, võib-olla see illustreerib seda olukorda natuke parem. Mitte väga. Okei, ühesõnaga, selle koha peal on siis viadukt. Ja siin, kui on näha, siis ma näitan selle täpiga, siis mu käsi ei ole ees. Selle koha peal on viadukti sambad ja täna siit läheb otse minev sõidurida Lasnamäe suunas. Tulevikus, kui see projekt realiseerub, on selle koha peal siis jalgrattatee ja eraldiseisev jalgtee. Liiklus on kanaliseeritud, seda ristlõiget on tõmmatud koomale ja pöörderida ja otsesõidurida mahuvad ära ka sellesse järgmisesse vahesse. Sellepärast, et järgmine viadukti sammaste rida on piisavalt kaugel, seal on ruumi küll. Viadukti all siis on ka uus bussipeatus asukoht. Ristmiku läbilaskevõimet see ei mõjuta. Okei, mingil määral ta kindlasti mõjutab matemaatiliselt, aga see esialgsel hinnangul, ma ütlen, see ei ole tunnetatav. Mida on tehtud, kuna me teame, et viadukti all on busside seisuplats. Busside seisuplatsil on täna selles kohas väga lai mahasõit, mis on siis, igal juhul ta ei vasta mitte ühelegi kehtivale normdokumentatsioonile. Siis see on tõmmatud kitsamaks. See on nüüd jällegi koht, kuhu künnist teha ei saa. See ei ole mõistlik, nii et selles kohas me siis ikkagi
tahaksime võimalikult viia ta siis jalgrattatee siis sõidutee tasapinda. Ja võib-olla nüüd me täna veel ei tea, aga võib-olla tulevikus see jällegi tavakasutajat ei puuduta, aga bussiliiklus, kui võimalik on, siis tegelikult me saaksime seda teha veel kitsamaks või õigemini me ei saa teda teha veel kitsamaks, aga me saaksime liikluse olukorda suurendada, kui selle platsi liikluskorraldus teha ümber niimoodi, et siit sõidavad bussid ainult sisse, siit välja või vastupidi. Kas see on võimalik, kas me saame seda teha, see selgub tulevikus, peame arutama, aga kui ei saa teha, siis ei muutu mitte midagi sellest halvemaks. Nüüd me jõuame siis keerulise lõiguni, mis on siis allee. Nagu öeldud, siis kogu selle projekti selline peaeesmärk on ehitada jalgratta ja jalgtee, siis raudtee ja puude vahelisele alale, kus täna ei ole midagi. Kui minna tagasi ajalukku, siis sellest on räägitud päris kaua tegelikult, et sinna võiks midagi teha, aga see on raudtee kaitsevöönd. Aga kunagi, umbes 6 aastat tagasi, ma tean, andis Eesti Raudtee välja selline kiri tuli ametlik Tallinna linnavalitsusele, kus öeldi, et kui raudteeaed jääb selle koha peale, kui Eesti Raudteed täna paigaldanud on, siis ei ole absoluutselt mitte mingit probleemi siia seda kergliiklusteed või jalgratta ja jalgteed ehitada. Ja täna me siis oleme jõudnud juba projekteerimiseni. See on võimalik, ta mahub sinna, aga millest me ei saa kinni pidada, et kui keegi nüüd teab peast, et meil on projekteerimistingimustes kirjas selline klausel, et me ei tohi, et me peame maksimaalselt hoidma eemale, siis ma kasutan sellist lihtsalt väljendit, hoidma eemale puude võrade ulatusest ja puude juurestike kaitsealadest, siis ma arvan, et me kõik saame aru, et see ei ole võimalik. Sellepärast, et need puud on suured, mis tähendab ka seda, et nad on väärtuslikud. Nende võrad ulatuvad kaugele, nad on kastanid. Ehk et tegelikult kogu see projekt, kogu oma tehnilise ulatusega on puude juurestike kaitsealades, on puude võrade kaitsevööndites. See, mis on meie jaoks kindlasti väljakutse, aga see ei ole midagi lahendamatut. Me saame kasutada eri lahendusi ja puud valdavas enamuses, tugevas enamuses säilujad. Nüüd siit edasi on siis, igasse detaili siin ei olegi võimalik nagu selles mõttes minna, aga jällegi ristlõige on kitsas. Võimalikult kaugele on kogu see rajatis puudest viidud, mõlemal pool siis. Aga millele siin nüüd siis tähelepanu saab pöörata, näiteks selles kohas siin juba, mis on siis Koidu tänava ristmik. Esimene uus bussipeatuse asukoht ja bussipeatuste asukohad on need, kus kindlasti mingisugused puud peavad paraku siit ilmast siis lahkuma, kuna platvormile tuleb ruumi teha ja teised asukohad, siin siis on järgmine bussipeatus. Ja teised asukohad, kus siis paraku tuleb puude kallale minna, on ülekäigukohad, mis siis jäävad bussipeatuste vahele. Ülekäigukohad on nende asukohtade valik. Nendega me oleme juba piisavalt palju vaeva näinud ja näeme veel, et neid oleks võimalik nihutada puudest veel kaugemale, võimalusel puid säilitada. Ja teha kõik endast olenev ühesõnaga, et me ei peaks neid likvideerima. Ja jällegi siin on võimalikud eri lahendused, et rajada ka neid ülekäigukohti, eriti nendes väikestes ulatustes ka puude juurestike peale. Jällegi eskiisi staadium, täpselt tehnilist lahendust täna ei tea. Enne jõule räägime sellest uuesti. Siis Kiire tänav. Natukene suuremat võib-olla. Ühesõnaga jällegi siin ma võib-olla toon nüüd välja selle nüansi, et selleks, et meil oleks võimalik lihtsamini ja ohutumalt viia siis üle jalgrattateed kõikidest nendest ristuvatest tänavatest. Et kui meil muidu on
ma räägin siis majade poolsest küljest, on jalgrattatee eraldi siis sõidutee poolsel küljel ja kõnnitee siis selle puuderivi taga siis ristmikel me viime nad kokku. Lihtsalt sellel põhjusel, et sellisel juhul on meil võimalik tehnoloogiliselt lihtsamalt seda lahendada ja ma pärast kõige lõpus räägin ka sellest kohast, miks tehniliselt on see asi parem, see jutt on lihtsalt nii igav, et ma praegu sinna ei lähe. Ja siin on siis üks koht, kus täna puud ei ole selle ülekäiguraja või ülekäiguraja puhul siis on nähagi see, et see on siis paigaldatud ristmikust natukene kaugemale ja saaks viia veel kaugemale. Aga eesmärk on puid säilitada ja siis küsimus ongi ka see, et kus kohas on vastas paiknev puu on siin. Et kui keegi küsib, et miks me ei viinud seda siia keskele, siis sellisel juhul oleks siit hakatud puid maha võtma. Aga praeguse lahenduse puhul on niimoodi, et me oleme sellest puust kaugel, siia jääb küll siuke rumal auk täna. Aga see lahendus võimaldab need puud siin üleval säilitada. Edasi olukord valdavalt muutumatu, tänava ristlõige samasugune, aga siin ma nüüd korra peatun. Asi, mille üle mul on endal hea meel. Need eraldussaared, mis täna on keset teed, neid ei ole tulevikus enam. Et mina väidan, et selline lahendus, mis neid eraldussaared, mida tehakse liikluse rahustamise eesmärgil, nad liiklust igal juhul rahustavad. See ei ole selles kontekstis halb lahendus, aga kõik jalgratturid teavad, et selleks, et sellest saarest ümber põigata, oli vaja sõita siis sellele samale jalgrattarajale. Seda enam ei juhtu. Autodel on oma liiklusruum ja jalgrattatee siin kõrval on oma liiklusruumis ja vastassuunaline jalgrattatee siis nagu öeldud puude taga ja jalakäijad ka siin siis teisel pool. Vabandust, et võib küsida, et miks see ülekäik sealt nagu eemaldati ülekäik? See on väga praktiline ülekäik. See saar, mis on praegu näiteks. Sealt läheb läbikäik Ale Koka juurde. Väga hea küsimus. Taavi, kas sa oskad öelda, miks lähteülesandesse maha oli võetud? Sealt tuleb 2 ülekäiku kõrvale. Kui sa nüüd sealt raudteelt tuled, siis sa saad minna nii sinna, ma neid tänava nimesid ei tea, minna sinna ühele poole kui teisele poole. Sinna tulevad ülekäigurajad kõrvale asemele nendel ristuvate tänavatel, kus võiks see siht olla, kui saad raudteelt tuleb. Kus me tuleme? Täpselt. See on see koht, kus on seda siin ei ole, on see tehnoloogiline tunnel raudteel. Truup. Väga tihedasti kasutatav. Just tunnel. Nii koerajalutajad või... Kotka tänava küljel on see ilusasti ära lahendatud, tehtud avaramaks, jalgpallisõbrad tihtilugu käivad sealt läbi, aga tehnika tänava pool mitte. Okei, ärme praegu siin peatud, tuleme selle juurde tagasi siis, kui meil on see küsimuste voor, et me saame nagu aega kokku hoida. Aga igal juhul jällegi, täna ongi see koht, kus me seda tagasisidet ootame. Aga mida ma pean kindlasti nüüd siinkohal tähelepanu juhtima on see, et kui me siit kohast siia tundub, et oleks võimalik teoreetiliselt räägin praegu see ülekäigu koht teha, eks ole, natukene siia poole 2 puu vahele, aga siin teisel pool tuleb kohe puu vastu. Seal on praegu ülekäik olemas. Ei, ta on praegu olemas, aga jällegi, kui me läheme midagi tegema, siis me ei saa seda säilitada sellisel kujul, nagu ta seal täna eksisteerib paraku ehitustehnikult. Et kui me saaksime seda säilitada nii, nagu ta täna seal on, siis las ta olla. Videviku tänaval järgmine ülekäigu rada. Siis siit edasi hakkame jõudma Väike-Ameerikasse, kus meil on bussipeatused uuesti. Väike-Ameerika tänava ristmikul on ta tõmmatud hästi kokku, Väike-Ameerika tänava ristmik. Ja seda sel põhjusel, et siit tulevikus peale selle projekti realiseerumist enam buss käima ei hakka. Nii on linnal plaanis. Ehk et buss sõidab tehnika tänavat pidi ainult otse ja Väike-Ameerikasse sisse enam ei pööra.
ja miks ma seda räägin, on sellepärast, et nende raadioste puhul, mis siia täna projekteeritud on, bussi ja sisse lihtsalt keerama ei mahu sellisel kujul. Liikluskorralduslikult lahendus raudteetunneli suhtes ei muutu. Saturni tänava juures ülekäigurada, Komeedil tee, Komeedil samamoodi. Ja nüüd me jõuame siis põnevasse kohta. Panen selle jura siit alt mitteaktiivseks. Tehnika-Endla ja Luise ristmik. Põhimõtteliselt säilib muutumata kujul, natukene muudame liikluskorralduslikku lahendust. Põhiline muudatus on see, et loogilisemaks on tehtud siis see osa, mis puudutabki siis Tehnika tänava sihti ja pöördeid. Suund Kristiine poolt on tänases seisus muutumata. Ma pean siin ära mainima ka seda, et ma arvan, et osad teist juba teavad, et Tallinna linnal on koostamisel siis Kristiine ristmiku või vana nimega taksopargi ristmiku ideekavandi koostamine. See projekt, mida meie täna koostame, sellega ei arvesta. Sellepärast, et meie teeme ehitusprojekti, nemad teevad praegu sinna alles ka projekt, siis teeb alles ideekavandit. See peab olema ehituseks realiseeritav. Aga kui tulevikus see asi valmis saab, siis on selle koostamisel, põhimõtteliselt me oleme selle peale mõelnud, et siin on tulevikus vaja ainult äärekivi ümber tõsta, et oleks võimalik tulevase taksopargi ristmiku lahendusega see asi kokku viia. Võetud on maha üks sõidurida, mis siis pöörab Tehnika tänava poolt Mustamäe poole. Arvutuslikult ei tohiks see mitte midagi muuta. Konkreetsemaks on viidud otseminev siht. Mida nüüd kahjuks me ei olegi head lahendust. Kristiine poolt tuleb vasakpööre siia. Et sellega on lihtsalt see probleem, mis säilub, on kui tiheda liiklusega perioodil, et mitte öelda tipptunnil, selles kohas tekib ummik, siis siit seda liiklust põhimõtteliselt kanaliseerida ei ole võimalik, sellepärast, et nagu liiklusseadus lubab, siis pöördel on õigus rida valida. Siis selles kohas on kerge konflikti koht olemas. Me teame seda ka LKF-i andmetel, et seal on õnnetusi juhtunud, aga paraku see koht lihtsalt on selline, et siit ainukene variant on keerata see vasakpööre üldse ära. Aga seda ma arvan meist mitte keegi ei taha, sellepärast, et tänane liikluskorralduslik lahendus ei võimalda näiteks keerata Tulika tänavat vasakule taksopargi ristmikud, mis tähendab seda, et tuleb Kristiines sõita läbi ja teha see kaar ära, et Mustamäe poole saada. See on vajalik. Et siin on kerge konflikti koht olemas. Siis teine muudatus on Luisest alla tulek. Nagu öeldud, meil kanaliseeritud pöördeid enam ei ole. Ka siin ei ole kanaliseeritud parem pööret enam, mis tähendab seda, et siit pöörates kindlasti kulub edaspidi natukene rohkem aega. Ja siin on ka kohe bussipeatus siis. Teine bussipeatus on siin kohe peale pööret. Et need on siis kohad, kus tulevikus kindlasti liiklus rahustub. Aga jällegi eskiis, siin on kindlasti võimalik veel mõelda asjade üle, kuidas teha. Nüüd siin on siis üks selline moment, millele tähelepanu võib-olla natukene pöörata. Siin osas on suurendatud tänast. Me oleme selle ristmikul vähendanud eraldussaarte pindala, aga selle arvelt me suurendame ka haljastuse pindala, aga see on üks nendest kohtadest, kus on siis sõidude pindala suurendatud ja sõiduridade pikkust suurendatud selleks, et oleks võimalik siit seda parempööret paremini sooritada. Ühtlasi
on siin arvestatud ka perspektiivse vajadusega, kui siia peaks olema vajadus mingil põhjusel tulevikus rajada bussipeatus, siis see ruum selle jaoks on olemas. Ja siit edasi nüüd tegelikult läheb ristlõige jälle sarnaseks, nagu ta oli enne ristmikku. Siin on ruumi natukene rohkem raudteeaia ja puude vahel, mida on ka näha, et siin on, me ei ole enam puude võrades. Küll aga siin teisel pool on meil see probleem päris tõsine. Aga see kõnnitee on ka seal ja sealt on võimalik sellega läbi minna. Eeldusel, et me ei pea selle konstruktsiooniga eriti midagi tegema. Kõikide ristmike juures liikluslahendus põhimõtteliselt analoogne igal pool. Kõik üleriigiradade asukohad valitud võimalikult sellised, et puid ei peaks maha võtma, siin paraku peab. Adamsoni. Ja siis jõuame Paldiski maanteele. Paldiski maantee ristmik on kõige keerulisem koht selles projektis üldse. Miks ta on keeruline on sellepärast, et ristmiku harud paiknevad terava nurga all, mis tähendab seda, et ükskõik mida me siin teeme, nähtavus ei ole tagatud. Ja see on tingitud ka raudteeviaduktidest. Mis see tähendab? See tähendab seda, et me oleme ette näinud, nagu öeldud, igale harule need kergliiklus või jalgrattateed siis. Igas suunas on võimalik jalgrattaga sõita otse läbi, aga olukorras, kus viadukti alt läbi tullakse, siis viadukt ise piirab nähtavust niimoodi, et selles suunas liikuvad jalgratturid, neid näha ei ole. Eriti olukorras, kus foor mingil põhjusel ei peaks töötama. Selle kohta me kindlasti, kui me liiklusohutusauditini jõuame, me saame kindlasti palju märkusi selle kohta. Aga see on jalgratturite vaates, see on jällegi kõige mugavam lahendus, sellepärast et alternatiiv sellele oleks see, et me suuname jalgratturid siit üle tee, lähevad siit poolt üle, kus on nähtavus tagatud, sest on viaduktist piisavalt kaugel, siis nad tulevad tagasi ja lähevad uuesti siia. Viadukti alt võetakse ära üks sõidurida. Täna on kesklinna suunal 3, tagasi 1. Tulevikus on linnasuunas 2, linna sisse 1. Viadukti alla tehakse eraldi jalgrattatee, uues tunnelis on edaspidi ainult jalakäijad ja teisel pool siis jalakäijad ja jalgratturid. Ristiku tänava ristmik meil on läbi joonistatud, aga ta on meil lepingu mahus, aga täna on ta selline üsna lihtne lahendus. Ma ise arvan, et see võib-olla selliseks ei jää. Aga see on ilmselt see, mida tehakse, sellepärast, et selle ristmiku otsa eesmärk on see, et me peame andma, kui Tallinn hakkab uuesti Ristiku tänavat projekteerima, on vaja otsa, millega kokku viia. Ja selle otsa me peame siin ette nägema, kui kaugele see tuleb, seda ma täna veel ei oska öelda. Aga nagu öeldud, selle projekti eesmärk on ikkagi tehnika tänav. Nüüd saab alla läbi. Jõuame kohta, mis on selles mõttes tehnoloogiliselt kõige keerulisem, sellepärast, et mõned aastad tagasi ehitas Eesti Raudtee uue viadukti, et ehitada täiendav raudtee Balti jaama suunale. Sellega võeti ära väga kasulikku maad, kuhu oleks täna võimalik jalgrattateid rajada. Kohe siin nurgas on tugimüür, kuhu vahel me peame ära mahtuma. Me mahume sinna ära nibin-nabin. Ja miks ma sellest räägin, on sellepärast, et see on see koht, kus meil ei ole võimalik tagada neid väga häid laiusi. Ja ka siit edasi on täpselt sama probleem, sellepärast, et siin on üks Eesti Raudteele kuuluv hoone. Meeles hoitakse nende tehnoloogilisi igasuguseid autosid ja värki, ühesõnaga seal on mingisugune garaaž ja töökoda. Nagu siit on näha ka, see on väga kitsas. Aga selleks, et me siit läbi mahuksime, paraku tuleb korraks õlad koomale tõmmata, sellepärast, et siin on tõmmatud kõik kitsamaks, nii sõidurajad, kõnniteed, kergliiklusteed, nad on kõik jalgrattateed, on kõik kitsamad.
aga paraku see lihtsalt, kuna sellel tänaval on ka ühistransport, seda ei saa veel kitsamaks teha. Sest et olukord lihtsalt on selline. Siit edasi jõuame nüüd Rohu tänavani. Rohu tänaval igas suunas ülekäigurajad. Tänava ristlõige tõmmatud kitsamaks, sest et jällegi umbes 8 aastat tagasi või midagi tehti viadukti alla siis see lahendus, mis seal täna on, ehk siis mõlemal pool on laiad jalgteed ja keskelt läheb läbi üks sõidurida, aga ristmiku varu jäi muutmata. Me oleme nüüd tänava tõmmanud piisavalt või nii suures pikkuses kitsamaks, kui me saame teha, aga selle ülekäiguraja osa laiuse määravad sõidukite pöörderaadiused, sest me peame võimaldama ikkagi, et sinna ka 12-meetrine buss saab keerata. Et nii kitsas kui vähegi võimalik ja see on nüüd üks koht, kus ilmselt tuleb künnise peale see pöördekoht ja ülekäiguradad tõstetakse kõrgemale sõiduteest. Siit edasi nüüd on keeruline koht, sellepärast et majade ees parkimiskohad. Oleme teinud kõik endast olenevad, neid säiliks nii palju, kui neid vähegi sinna on võimalik teha. Arv natukene väheneb võrreldes tänasega. Aga parkimine ära ei kao. Siis jõuame lõigu lõppu. Tänane Euroopa kool, jah, minu jaoks on transpordikool igavesti. Et transpordikooli, Euroopa kooli ees bussipeatus muutub. Tuleb siukene pikk platvorm ja buss peatub sõidureal. Ja Suve tänava ots. Siin on näha siis maastikuarhitektuurne väike pargikene, mis ma ütlesin, et säilib ainult, et natukene tuleb, ma teen seda natukene suuremaks, et oleks seda kohta paremini näha. Et tänane sõidutee serv jookseb siin ja sõidutee tuleb natukene siia poole, mis tõttu me peame natukene seda terrassi sealt kärpima, aga me teeme uue ja parem. Suve tänava ristmikul siis täpselt samamoodi igas suunas ülekäigurajad ja Suve tänava enda otsa me tõmbame natukene kitsamaks. Täna on ta sellise ühtlase laiusega tänav ja autod lihtsalt hakkavad mingil hetkel ühelt poolt parkima. Me oleme siin natukene jalakäijate ala suurendanud, et ülekäiguraja osa oleks lühem ja parkimiskohad on siis ära markeeritud ja parkimisala selles mõttes Suve tänaval säilib sarnaselt tänasega. Ja siit edasi mingil hetkel, kui jõutakse Suve tänavani, saab selle sama ristlõikega jätkata. Ja siin viiakse olemasoleva lahendusega tänav kokku ja nii ta jääb. Ristmik nii siin kui ka Rohu tänaval on kogu ulatuses tõstetud, ma just Rohu tänaval seda juba ütlesin. Aga ühesõnaga kogu ristmik on tõstetud ehk et jalakäijad saavad liikuda ilma äärekivideta. Ja nüüd ma tahan rääkida natukene igavat tehnilist juttu. Ma ei tea, kas see läheb kurtidele kõrvadele, aga ma loodan, et mõni saab aru. Meil on projekteerimiste tingimustes kirjas, et ülekäigurajad tuleb lahendada uputatud äärekiviga ehk siis 0 sentimeetri kõrguse äärekiviga. See tähendab tehniliselt seda, et selline 30 sentimeetri kõrgune betoonkolakas lihtsalt uputatakse asfalti. Selle koha peal on killustik alus ehk siis tee konstruktiivne taldmik, mis kogu seda teed kannab. Õhem, sellepärast et niimoodi äärekive paraku paigaldatakse. Selle tulemus on see, et selles kohas on dekonstruktsioon kõige nõrgem üldse. Selle tulemus on see, et paari aasta möödudes selle äärekivi kõrgus ei ole mitte 0 sentimeetrit, vaid -2 sentimeetrit. Jääb siuke madal, sügavam koht. Kui keegi tahab näha, missugune selline asi looduses välja näeb, mingi reidi teele. Kõik nõudsid sinna seda 0 äärekivi, tegime 0 äärekivi, kõik olid alguses õnnelikud ja plaksutasid. Tänaseks on sellest mingid aastad möödas ja meil on äärekivid madalamad. Ehk et tegelikult ikkagi ei saa sõita jalgrattaga, lapsevankriga, mida iganes ilma jõnksut üle. Lihtsalt jõnks ei ole mitte enam ülevalt alla, vaid nüüd on alt üles.
minu välja pakutud lahendus, mida ma üritan ka siia sisse suruda, ma ei tea, kui hästi see mul õnnestub, on see, et nendesse kohtadesse me äärekivi ei paigalda. Me tõmbame sinna valge joone ja 2 asfalti viiakse lihtsalt kõnnite ja sõidude asfalt viiakse lihtsalt omavahel kokku. Jah, visuaalset kanaliseerimist äärekiviga ehk siis füüsilise kiviga ei toimu, aga konstruktiivselt on dekonstruktsioon kestlikum ja seal lihtsalt ei ole seda ühte nõrka kohta. Pluss veel, see nüüd natukene selline utreerimine, aga iga kord, kui asfaldis on kuskil või konstruktsioon vahetub ehk et asfalt läheb betooniks, betoon läheb kivisillutiseks, mida iganes, sinna tekib pragu ehk puuk. Sinna prakku läheb vesi külmub, siis ta paisub ja jälle toimub lagunemine aastate jooksul. Ehk et konstruktsioonide vahetusest me ei pääse, see on selge, aga kui meil on võimalik teha nii, et neid oleks vähem, siis ma leian, et on mõistlik seda teha. Nii et kui vähegi võimalik on, siis selles projektis mina näen, et me võiksime uputatud äärekividest loobuda. Ma loodan, et see nii läheb. Aga siin sai mu projekt läbi, mul ei olegi rohkem rääkida midagi. Aitäh selle põhjaliku ülevaate eest. Oleme jõudnud nii kaugele, et on võimalik siis küsida küsimusi, jagada oma mõtteid. Selle jaoks tulevad siia teie ette erinevad inimesed ja nimetan nad ära, saavad siin koha sisse võtta. Abilinnapea Kristjan Järvan, projekteerija Andres Saluste, maastikuarhitekt Siim Lootus, maastikuarhitekt Kaja Sepper ja liikuvusametist Erki Henri Meerka. Ja lepime siis kokku nõnda viisi, et küsime ühe küsimuse kaupa ja küsime siis käe tõstmise kaudu. Ehk siis kui soovid küsida küsimust, saad tõsta kätt, ma annan sulle sõna, saad küsida oma küsimuse. Kui sa juba tead, kellele küsimus on suunatud, siis võid seda ka öelda, nii vastajad teavad paremini, kelle käest küsitakse. Igaks juhuks ütlen veel nii palju, et üritust salvestatakse ja filmitakse, et see info oleks sul enne küsimuste küsimist olemas. Ja kuna inimesi on palju, siis proovime hoida küsimused, kommentaarid pigem lühemad, et võimalikult paljud inimesed jõuaksid oma küsimuse küsida. Näen juba paari kätt. Alustame siis, ma nägin esimene käsi tuli sealt tagant. On käsi, eks ole? Hästi, ja siis härrasmees siit järgmisena. Minu küsimus, et kuidas autode lahendus siis saab olema, kui see raudteele poolne, kui jalgrattatee tõstetakse siis sinna puu vahele. Kas siis nagu need autorajad lihtsalt niimetatakse natukene kõrvale, et jalgtee ja või see rattatee ja autode vahel ruumi? Põhimõtteliselt ristlõikes sõidude laius tänasega võrreldes natukene väheneb. Mis on see vahe? Reaalaius on 3,3 meetrit. Ega mis nagu kaitseb ratturit autole? Kas see ongi nagu mingi need? Äärekivi tuleb vahele sinna. Milline? Mitte see, mis te ütlesite? Ma näitan kohta. Mida ristlõige äkki läks? Mul ei ole võtta seda ristlõiget. Need on avalike. Need on seal selles, jah. Aga ma lähen siia suvalisse kohta. Kas kuskil on äkki mõõt kett ka? On küll, jah. Nii. Siin on hea näide. 3.25 on meil selles kohas valitud reaalaiuseks, mis on siis vastavalt EVS-ile. Selles kohas siis on äärekivi, mille kõrgus saab olema 8 sentimeetrit või 10 sentimeetrit, kus ta kumb oli. Okei, 8 või 10 sentimeetrit. Siia tuleb vahele väike meetrine riba, tehnoloogiline riba, mina nimetan seda, mis siis saab olema sillutis või mingisuguse muu kattega. See on selle jaoks, et sinna me paigaldame liiklusmärgid. Ehk et vastasel korral ja tänavavalgustuspostid ja igasugused siuksed asjad, mis muidu oleksid meil keset kõnniteed, on ju. Selle jaoks on meil siin ruum olemas, siia me nüüd hakkame paigutama ja siis selle taga on meil see jalgrattatee. Kas ma vastasin küsimusele? Väga hea. Aitäh, Siina siis. Juhuslikult sõitsin seda teed, et ühesõnaga tulin Lilleküla jaamast ja läksin sinna Balti jaama poole. Saturni komeedi vahel oli igavene suur puu. Et ühelt poolt oli 50 cm, teiselt poolt 50 cm, puu oli meeter. Kas see puu läheb maha? Keegi teab peast, millisest puust ütleb. Ühesõnaga Saturni tänavad ja komeedi tänav, eks? Ja seal sõitsin selle Balti jaama poole enne ristmiku. Sõpruse või selle tehnika ristmiku. Meil on palju puid. Palju puid. Peast ei tea. Aga teine asi, mis ma ütlen, tähelepanek oli selline, et nii kui nad tulid sealt Sõpruse või sealt Mustamäe poolt, eks, ja pöörasid Balti jaama poole, siis kõik need autod sattusid sinna punasele rattateele.
kõik sattusid, kas sealt tuleb ka mingi ratturi-kaitse, et juhuslikult ei ole, et keegi riib siin säras? Okei, ma räägin selle koha uuesti. Meil on terve tänava ristlõige ongi tehtud selliselt, et kuna täna on tõesti niimoodi, et see jalgrattatee on märgitud põhimõtteliselt siia asfaldiriba kõrval, siis tulevikus on terve ristlõige selline, et mõlemas küljes on äärekivi taga on siis see tehnoloogiline riba, millest ma rääkisin, ja alles siis on jalgrattatee. Jalgrattateed on kõrgemal kui sõiduteed osaliselt. Auto ei saa kuidagi mulle vastu? Ei saa. No, saab. Väga tahab. Väga tahab, ma võin. Hästi, aitäh. Veel? Tuleme siia ette. Aga ma ei tea ainult kellele. Aga see on mõeldud talvisele puhastusele ka, et kui te ütlete, seal vahepeal olid kitsad teed, et kas mahub puhastada ka? Need miinimumlaiused piisavad, et masinaga koristada. Sinna taha ja sisse. Tahtsin küsida see, mis on see ristmik, kus läheb sinna, Kristiine ristmik on jah, mis läheb sinna Sõpruse puiesteele. Kas sealt ei saaks äkki nagu jalgratta või üldse jalakäijate nagu silda üle teha, nagu Tartus seal Vaksali tänaval? Tehniliselt saab, aga pigem tänases investeerimismahus seda ei ole. Aga meil jätta siukest ideed näiteks, sest et mõlemast otsas, kui tulla näiteks maha, saaks olla näiteks ülekäigurada, kus saab siis nagu üks läheb, kes raatul läheb siis mõnda paremus suunas, vasakus suunas, aga ühest kohast siuke ohutu, turvaline, kiire üleminek. Sildu tehakse üldiselt, aga tänapäeva mõttes ei ole ka rattasillad puhtalt, et see on ikkagi kõrguste vahe. Ütleme, et noore terve inimesena ma kindlasti suudan üle sõita sealt, aga pigem mingist hetkest, kui vanemaks muuta, siis on need kõrguste vahe, suured vahed on ikkagi väsitavad ja see ei ole tänapäevast mõttes nagu hea tava enam. See tähendab seda, et kui sa pead tõusma vähemalt 4 meetri kõrgusele, siis alustad seda kauget, et oleks nii-öelda kõigile teostatav. Ehk siis see ei ole enam nii kiire, vaid ta on lihtsalt energiamahukas. Aga see praegune lahendus, me ei peaks seda eemaldama, see võiks ka seal olla siis vanuritele, aga siis noortele see ülekäigus. Riino Vabilinnapea ütles, et täna eelarve sõleka idee me võime kaasa võtta. Et lihtsalt selle projekti raames kahjuks teostamatu lahendus hetkel veel. Hästi, aga idee saime võetud, sinna oli. Vaatan seda projekti, et üks rada läheb ühelt poolt, teine rada läheb teiselt poolt. Siin on probleemid, seal probleeme ei ole. Raudtee kõrval on ruumi ühtepidi ja teistpidi. Saab sõita kiirelt. Milleks on vaja tänavate poole peale teha seda nii-öelda kiiret rattateed. Talvel puhastada mõlemad. Mis mõtted? Kus on need jalgratturid talvel, need hordid, kes seal kihutavad? Mina. 1, 2, 3. Minu suusad on seal raudtee ära. Seda, kes sellega kõik kinni maksab? Kuluefektiivsus. Talvel saab sõidavad inimesed rahulikult, kus praegu sõidavad koos jalakäijatega. Teha see pool laiemaks, normaalselt liikuda, ei ole probleemi. Teist poolt talvel pole vaja üldse puutudagi, et kulutadagi, et seda kütust puhastusmasinate peale raha, mille kuluefektiivsus 0. Kui me vaatame Paldiski maantee peal seda lõiku, mis sealt läheb edasi, kes seal sõidavad talvel? Bolti-kullerid. Üksikud inimesed, kes sõidavad rattaga, mahuvad ära kõnniteele. Ma olen sõitnud 50 aastat ja ma olen kõnnitee peal ära mahtunud. Ei mingit probleemi. 3 kuud on 9 kuud inimesed sõidavad, 3 kuud on talv, aga ülejäänud 9 kuud inimesed sõidavad. Ja, võtame siis vastuse sellele 2,5 küsimusele. Selle poole pealt, et 2,5-susega on see teema, et mitte ei jääks sellist mulje, et raudtee pool ei oleks meil probleeme. Meil on seal ka probleeme puhtalt nende samade kaitsealuste kastanitega. Ehk siis probleeme on mõlemal pool tänavat, kuidas me seda lahendust hakkame lahendama. Aga
miks me teeme ühesuunalisi? Tingitud on siis sellest, et me tahame kasutada ja rakendada tavapäraste liikumisloogikat, nii nagu sõiduautoteelgi. Ühesuunalised vastavad siis paremal pool teed. Teine punkt on siis see, et me suudame sellega tagada nii-öelda oluliselt lihtsamad, ohutumad ristmikulahendused, kui kahesuunaliste lahenduste puhul on. Ja kolmas teema on see, et kui me paneme rattatee kahesuunalise puhtalt raudtee poole, siis inimesed ei soovi ainult liikuda ühest otsast täiesti teise otsa lõppu, vaid seal vahepeal on täpselt samamoodi kõrvatänavaid, meil on see Uue Maailma asum, meil on see Kassisaba asum, kes täpselt samamoodi soovivad saada liikuda, mis tähendab seda, et sealt on nemad täpselt samamoodi rattataristu kättesaadavam nii-öelda Balti jaama suunal liikumisel. Ehk siis selle poole peal, miks me teeme nii-öelda ühesuunalisi mõlemale poole, mitte nii-öelda ühte kahesuunalist suurt trassi. Et lõpuks igat taristut me peame hooldama selliselt, et oleks kättesaadav, kasutatav aasta ringselt. Ja selle poole pealt, et kui me räägime kasutajatest, siis ka Bolti ja Wolti kuller on lõpuks inimene, kes seda taristut saab kasutada selliselt, et jalgtee jääb siis jalakäijatele ohutuks liiklemiseks. Hästi. Aitäh. Saime siit küsimuse kätte ja tuleme siia ette ja siis sinna taha. Esiteks aitäh hea ettekandest. Sain juba päris mitmele küsimusele vastused. Projekteerimiskiiruseks on 40 kilomeetrit tunnis. Kas on ka kooli ees ette nähtud 40 kilomeetrit tunnis ja kas ka siis alates Paldiski maanteest? Ma saan aru, et see läheb päris kitsaks. Ma nüüd detaile ei tea, aga ma eeldan, et kui see piirkiirus oleks madalam, siis võib-olla saaks sõiduradasid natukene kitsamaks. Ei saa. Ei saa, selge. Põhjus ja põhjendan ära. Ja põhjus ongi tegelikult ühistransport. Sellepärast, et loogika on õige. Loogika on täiesti õige, kui me räägiksime mingisugusest kvartalisisesest tänavast. Näiteks ma tean, et Koidu tänav on näiteks teemaks. Igal juhul on võimalik ristlõiget alati tõmmata kitsamaks, sõltuvalt sellest siis, et milline on projektkiirus. Aga nii kaua, kui meil on oht, et üksteisega vastassuunas tulevad 2 bussi, nii kaua 3.25 kitsamaks minna ei ole mõistlik. Ma natuke siia vahepeal, et kiiruse siinmõistes, et ta jääb sarnaseks nagu täna. Et sisuliselt Paldiski maantee Toompuistu vahel 30, siis katab ära ka Euroopa kooli siis ja siis see, mis on Paldiski maanteest kuni Veerenini, see on nagu hetkel meil mõeldud 40 kilomeetrise nii-öelda jaotustänava kiirusega. Ehk siis kooli eest 30? Euroopa kooli eest, jah. Euroopa kooli eest on 30 nagu täna. Ja seal on ka need tõstetud ristmikud, mis siis omakorda nagu rakendavad seda liiklusrahustamise efektiivnost. Kurat, mul ei tule praegu. Rääkisin nii pikalt. Ja siis Rohu tänava viadukti alt, mis seal on? Täpselt samamoodi Suve tänav ja Rohu tänav on mõlemad tõstetud. Ei, ma mõtlen kiirus. 30. Ja Rohu tänaval me ei muuda kiirust Rohu tänaval. Sest praegu seal viadukti all on päris valiv ja päris... Jaa, aga seal tänaval iseenesest on 30 juba olemas. Lihtsalt seal osad, lihtsalt see viadukti alune ise võimendab müra poole pealt. Parastad see pöörderida kaob seal ära, et mis võimaldab seda nii-öelda kiiret pööramist sinna alla ja tekivad nendel autojuhtide kiiruse võtmise kohad, et kes saab parem pöörd sinna alla teeb, et pääseb ette sinna teisele või mitte. Liiklusrahustavaid meetmeid on sinna tunneli ette plaanitud? Ei, selle poole, et tunneli ette täiendavalt ei ole meil kavas seda teha puhtalt selle poole pealt, et kuna ristmiku enda ala on niikuinii tõstetud ja seal ristmiku alast tunnelini on äärmiselt lühike maa. See on selline põhimõtteliselt 40-50 meetrit, mis on täiesti olematu maa ja kohe meil tulebki enne Saue tänavat juba tuleb künnis. Ehk siis meil ei ole mõtet ka teha sellist asja. Et see on natuke ebamõistlik. Aitäh, sinu taha. Kõigepealt ma tahtsin kähku öelda aitäh, et seda teete. Tavaliselt kriitikat kostab rohkem kui positiivselt, aga väga kiidetud asi, et ikkagi hetkel kõnniteel on väga palju rattureid ja tõuksitajaid, mina seal hulgas, aga lapsevankriga see ikkagi nagu väga kehvas seisus praegu, väga tore, et paremaks teete. Küsimus on selles, kas te ka olete muretsenud selle pärast, et autod, mis see tehniline termin on, aga igatahes nad lõikavad läbi Koidu tänava praegu. Eriti kui te teete seda tänavat isegi tunnetuslikult veidi kitsamaks, aga Koidu tänava jätate samasuguseks lennuväljaks, olete üritanud seda ka kuidagi disainis takistada? Selle projektiga on keeruline teha, aga Koidu tänavad on tead plaanid. Ühesõnaga, see on täiesti teine projekt ja siin nagu pole
väga isegi võimalik nagu seda teie muret lahendada tegelikult selle projektiga. Mõtlesid kõik tõstetud sõbrasid, kas need näiteks? Ja, aga need ei takista ju seda, et sa lähed Koidu tänavale. Muutub ebamugavaks, see muudab ebamugavamaks, et me tõmbame neid ristmikke kitsamaks, et sealt nagu ei saagi enam hooga sisse pöörata. Aitäh, sinna ja siis jätkame. Küsiks selle ehituse kohta ka natuke, et kuidas see on planeeritud, kas läheb kogu see Tehnika tänav remonti või tehakse need kõnnitid ja siis ülekäigud ja või kuidas see planeeritud on, et mis on täna väga vara rääkida ehitusest, okay. See tuleb alles ehitushankega tavaliselt, aga loogiline oleks, et ta käib ikkagi etappide kaupa, et lõikude kaupa. Kas saaks ekraanile panna mõne sellise, näiteks Planeedi tänava selle ristumiska või mis iganes, ühe ülekäigu raja seal? No näiteks ka seal, jah, just näiteks. Et ma nüüd, võib-olla siin on mingi asi, mille peale ma ise ei tulnud, aga ma mõtlesin, et kui ma nüüd tulen põhja poolt, siis praegu, eks ole, siis vasakul pool, ekraani peal, eks ole. Ja ma tahan näiteks keerata, mis tänav see oli? Wismarist. Kui ma tahan nüüd keerata, tulen nii-öelda ülevalt alla, tahan vasakule keerata Wismarile, siis see tegelikult tähendab seda, et nüüd ma jõuan üle tee ja ma pean keerama justkui paremale ja vastassuuna möödisse. Või kuidas see, ja ma vaatasin, et tegelikult päris mitmed ülekäigu kohad just kogu sellel lõigul on nii-öelda põhja pool. Kui see kogu ülekäigu, ma saan aru, et seal on võib-olla puudega natuke raskusega, kui tõsta ülekäigu kohad siis pärast ristmikku, siis ma ei peaks üldse sinna vastassuuna möödisse minema. Seal on kaks asja, sest et kui sa tõstate sinna alumisse külge, siis selleks, et tulla sealt kõrvaltänavat välja, siis sa peaksid ka sõitma vastassuunas. Aga pigem ongi, mida ma ütelda tahan, on see, et puud hästi palju dikteerivad, aga see on üks koht, kus meil ei ole tegelikult väga head lahendust, kus me oleme hästi avatud sellele, et kui on mingid häid mõtteid, kuidas seda lahendada. Sest et sisuliselt me peame ära ühendama rattataristu igal juhul kõrvaltänavatega, mis siis Kassisaapa suvemaailmas on. Kuidas me seda teeme niimoodi, et kõik liiklejad aru saaksid, kuidas käituda. See on natuke keerukas, sest et puu panevad meile paika, kuhu me põhimõtteliselt teed saame teha. Et kui ta on head mõtet, siis see blankett on nagu see koht, kus palun pange oma mingi hea näide või asi kirja, et siis me saame nagu mingit head snitti. Väike tähelepanek, et tehagi 2 rattarada, siis selline ärapöörde koht linnast. Et siin praegu ju rattatee läheb jõnksuga nagu kõnnitee poole. Et kui sõidutee poole teha, siis nii-öelda justkui ärapööramine, et sa saad kõrvalteele minna mitte vastassuunas. Seal ongi see, et okei. Täpsustan oma seda üleskutset. Võimalikult palju sellised puud alles jääksid. Keset tänavat ei ole seda puud ikkagi. Jah, et selle poole pealt, et ma ei tea, koguge võib-olla mõtted ja lihtsalt pange nagu kirja. Kirjalikult parem. No selle poole pealt see... Ei, selle ma mõtlen, kui kellegil on, jällegi, ma olen insener ja projekteerija, mulle meeldivad pildid, kirjutage ja joonistage pärast siin linnale ja siis me vaatame neid pilte. Et kui kellegil on tõesti mingisugune hea idee või kas või on keegi kuskil välismaal näinud midagi ägedat, sellepärast et ma olen ka reisinud küll, aga igal pool ma käinud ei ole. Et kui kuskilt välismaalt on keegi näinud mingisugust head lahendust, mis võiks teie arvates siin rakenduda, siis ma arvan, me oleme valmis ju kõiki neid ideid kaaluma ja kui on midagi lahedat, siis me loomulikult me teeme seda. Aitäh! Nii, tuleme siia ette. Tervist, olen Uwe Riisenberg ja ma küsiksin Andreas selle Paldiski maantee ja Tehnikatänava ristmiku kohta, et nagu me vaatasime, seal on siis konkreetselt Tehnikatänava ja siis Ristiku tänava vahel asi lahendatud niimoodi, et jalgrattatee, mis on praegu kahesuunaline kesklinna suunas või kesklinnast välja, raudteeviadukti alt, eks ole. Et olete lahendanud selle niimoodi, et see on ühesuunaline. Samal ajal, eks ole, kuni ristumiseni Ristiku tänava kesklinna suunas ja kesklinnast välja kuni ristumise Tehnikatänavaga, see on kahesuunaline.
et Tallinna Liikuvusamet on ju hoolimata sellest põhiprojektist, kus siis, millega tehti see käigutunnel, siis Ristiku tänava ja Tehnika tänava vahel, et siin on ju kantud teekaartemärgised selle kohta, et seal on jalgratta ja jalgtee, üks ühel pool, teine teisel pool. Ehk siis minu ettepanek on see, et selline lahendus jääks paralleelmisest, et antud olukorras, Andres, kui jalgrattur tuleb kesklinnast välja, sõidab, siis jõuab Tehnika ristumiseni Tehnika tänavale, siis kuna te kõik need ristnikud lahendate tõenäoliselt fooridega, eks ole. Et siis jalgrattur, mida peab tegema selleks, et jätkata teekonda Paldiski maanteel kesklinnast välja, ta peab tegema kõigepealt ületama paremal, eks ole, selle Paldiski maantee, ootama rohelist foorituld. Siis ta peab pöörama vasakule, ootama rohelist foorituld, et ületada Tehnika tänav, eks. Siis ta sõidab sealt raudteedukti alt kuni ristumiseni Ristiku tänavani. Seal ta ootab rohelist foorituld, et pääseda üle Ristiku tänava, eks. Ja selleks, et naasta nüüd Paldiski maantee kahesuunalise liiklusega jalgrattateele, ta peab ületama 4. korda, ootama rohelist foorituld, et saada siis Paldiski maantee siis teisele küljele ja siis seal jätkata teekonda. Et on võimalik ju teha niimoodi, nagu praegu teekaartemärgised käigutunnelis on tähist välja toodud, on võimalik suunata see jalgrattatee siis käigutunnelisse niimoodi, et jalgrattur, kes siis sõidab suunal kesklinnast välja, sõidab sealt tunnelist siis ristumiseni Ristiku tänavaga ja naaseb nagu praegu kahesuunalise jalgrattateele. Väga hea ettepanek, mina olen nõus. See on see koht, kus meil natukene need projekteeriga nägemused natukene erinevad. Selle poole pealt, et viitasid tunnelile. Tegelikult see tunneli ehitamise hetkel me tegelikult ütlesime, et me tegelikult tahaks, et see tunnel oleks puhas jalakäijate tunnel endiselt, sest et see tunnel ei ole jalgratta liikumise mõistes nii-öelda loogilises sihis. See tunnel on Tammiga risti, aga ta ei ole piki Paldiski maantee. Ja seal lihtsalt, mille poolest meie nägevus erineb, on siis see, et tegelikult see kahesuunaline rattatee, see tulebki nii-öelda taristutõrge tuleb täike sisse. Ehk siis me ise tegelikult hea meelega näeks seda, et see kahesuunaline rattatee läheb täpselt samamoodi nii, nagu ta täna sellest samast august. Mul ei ole küll ühtegi pliiatsit, aga ma näitan proovi seda täpselt. Kus sa kurat siin. Oi, sorry! et see kahesuunaline rattatee, ta tuleks ikkagi siit keskelt läbi nii, nagu tänasel ikka tegelikult inimesed ka sõidavad. Et me ise ei tahaks võib-olla sundida neid siia, me tahaks, et see jääks pigem jalakäijatele. Ja siit see kahesuunaline rattatee nagu jätkub, ehk siis sisuliselt kõik Paldiski maanteed meie nägemuses, see kahesuunaline rattatee nagu ei muutukski. See on siis Tehnika tänavaga seotud, see on Tehnika tänavaga seotud. Ja nüüd, kui me räägime sellest lõigust siin, mis siis üle Tehnika tänava läheb, et siin me leidsime, et see ületus on mõistlik nendele inimestele, kes siis tulevad siin kõiki tehnikat. Nad sõidavad sellest samast taktis ülejäänud Tehnika liiklusega ja kui nad tahavad siia minna Ristiku tänava näiteks, et see on nagu nendele see oluline. Ja selle osa tunneli poole pealt siis, või selle viadukti aluse poole pealt on see, et kui inimesed täna käivad, siis meil ei ole mõtet seda nii-öelda tegemata jätta, et siin meil nägemus natuke nagu erineb. Et sisuliselt murekoht, mis viitasid, et linnast Olju suunal ma peaks tegema sellist asja, siin selle poole pealt meie nägemuses hetkel seda tegelikult tegema peaks, aga see selgub siis lõpuks eelprojekti staadiumis, kus siis me saame juba näidata seda, kus on meie ühine nõu jõudnud joonisesse ja kokkuleppesse. Aitäh! Nii, veel küsimusi, kommentaare. Võtame sealt tagantpoolt enne eest tulemise. Ja ühest asjast, mida me väga palju rääkinud ei ole, on haljastus. Ehk et Tehnika tänava Obukasten allee, see on ääretult suur väärtus seal piirkonnas. Ja võrdleks seda isegi Kaarli puiesteega, ma arvan, et sama tähtis Tallinna linnas. Ehk et küsimus ongi, et siin on räägitud, alguses räägiti 2 puust, mis on võib-olla kuidagi mõjutatud, aga mis need reaalsed numbrid on, kui palju puid on reaalselt ohus ja mis need numbrid näib protsentuaalselt ka, et võib-olla. See on see, et kõik kaeved
seal raudteepulsist küljes toimuvad juurestike kaitsevööndites. See on nagu, et see on nagu fakt lihtsalt kui selline. Mingis piiris me ei muuda olemasolevaid teekonstruktsioone, saame kasutada ära olemasolevaid teid, siis eeldame, et toimetused peale, aga samas vibratsioon tööd ikkagi on nagu on. Praegusel hetkel on nagu eelduslik on see, et on nagu 1-2, või kas umbes 30 puud on need, mis tuleb täitsa maha võtta. Ja teada, kui palju neid seal on? 500 vist. 450 hobukast oli varem, viimase inventuuriga oli 415. Üks teema on nagu, mis nagu otseselt jäävad ehitusele ette, et see on nagu üks teema. Teine teema on see, et need puud, mille juure peale midagi ehitatakse, eks on, et nii palju kui mina Tallinna linnast nendest asjadest tean, et seal ei tohiks nagu üldse raske tehnikaga tegutseda ja nii edasi, et see on päris suur töömaht nagu käsitsi kaevama seal hakata. Samas ma saan aru, et kui me soovime sinna rattateed saada, siis teatud valikut võib teha ja see ongi kaheotsa käsi natuke. Taaskord see ongi, et need kohad, kus me oleme seal ligemal puudele ja näeme, et see puu on paremas seisukorras ja ilmselt taluks seda, siis on olemas ka selliseid nii-öelda sildlahendusi kruvivaiadele, siis paigatatakse metallkarkass ja asfalt peale näiteks ja et siis peavad kaevevabad teekonstruktsioonid, mis on küll kallimad, aga et siis tasandaks seda. Suured plaanid muidugi lõppkokkuvõttes käib see võitlus ka ruumi peale, et see ruum üldse säiliks, et kui kunagi on vaja seda alleed kuuendada, siis on see ruum seal juba olemas. Ja et aga praeguse seisus, et see värsik alle oleks, siis me tegelikult nendest mingites lõikudes ja mingites puudes rakendame erimeetmed, et neid puid siis võimalikult palju säästa. Ma saan aru, et see oli eskiis loomulikult, aga ütleme, uute istutluste mahtu on ka juba teada midagi või? Ja praegu ei see juba paneb peale, aga kui need klassid pole veel lõpuni projekteeritud, et siis hakkab see tõde nagu selguma. Olemasoleva lee vahel ei istuta, see lihtsalt uus istutused ei elaks seda üle. Olemas suurte maal, aga me umbkaudu on nagu iga maha mineva puu kohta on 2 uut istikut. Või rohkem, aga et see on, kõik on selline, et taaskord eskiisid, et nii-öelda unistus. Kuidas täpsemaid jooniseid? Meil on tegelikult joonistel on olemas projekteeritud puud peale pandud tegelikult, et on joonised olemas. Kuhu te siis istutate neid uusi puid, et kuskile lähedale mingi suurem lõik, kus puid on, kus on rohkem valgust ja kus uued istikud näeme potentsiaali, et see võiks ellu jääda. Lihtsalt kui on nagu olemasoleva allee 2 puu vahelt 1 puu on ära läinud, siis sinna pole mõtet seda istikut panna, sest ta lihtsalt ei jää ellu. Suured puud võtavad toidu ja valgus ära ja see oleks nagu lihtsalt raha maa viskamine, et aga Alverini pool on rohkem ruumi, liiklussaartes uued tekkivad pinnad, kus on ruumi, et see asfaldipinda võetakse vähemaks üldjoontes ja seal, kus ruumi vähegi tekib, et sinna siis paneks juurde. Aga kokkuvõttes kunagi see allee tuleb taastada, kas meie seda näeme, on nagu iseasi, aga et see ruum üldse oleks juba olemas selleks hetkeks, et saaks neid ka alleisi uuendada, et see on nagu suur osa sellest tööst. Aitäh. Siin on veel küsimus, siis sinna taha ja siis uuesti selle. Aitäh. Kas seal, kus parkimiskohtade ja jalgrattatee vahelee ja ka sõidutee ja jalgrattatee vahele, kus on siis ohutusriba sisuliselt, eks selle eskiisi järgi, kas on kavas tõkestada Vana-Kalamaja tänava eeskujul, kus on pandud ilusasti postid katendi sisse? Ei. Las ma luutan mõtte, ma saan aru, et sulle ei meeldi see, aga siiski. Et meil on värske näide novembris avatud Lastekodu tänavalt, kuhu pandi need Vana-Kalamaja tänava eeskujul postid, nad ei valatud mitte katendisse, vaid nad pandi poltidega.
ja neid sõidetakse, need on enamik, ütleme, paljud neist on juba kõveraks sõidetud, aga nad vajavad, ütleme, jalgrattatee vajab kaitset autoliikluse eest. Ennekõike siin, kui oli jutuks Euroopa kool, võib-olla sa mõtlesid seda haridusasutust, siis seal me teame, et siis Tehnika tänava ja Suve tänava ristmikul rikutakse iga päev liiklusseadust, sõidetakse siis kõnniteele. Ehk siis kui meie, ütleme siin jalgratturite ettepanek on ikkagi see selleks, et see jalgrattatee oleks ohutu, nii nagu ka lähteülesanne ette näeb, et ikkagi parkimiskohad, jalgrattatee ja sõidutee ja jalgrattatee, kui ei ole haljasirva vahel, et ta oleks tõkestatud Vana-Kalema tänava eeskujul selliste pollaritega, et nad, sedasama esteetilistega nagu Vana-Kalema tänaval. Kalema tänaval on see nagu ühes tasapinnas kõik see, et siin parkimiskohad on ikkagi äärekiviga, põhimõtteliselt kõige kindlam asi on äärekivi ja 5 sendine äärekivi on see, mis annab autojuhile märku, et oma enda väljad siis, mida ta lõhkuma hakkab seal, et kui ta sealt püüab nagu üle saada. Aga võtame ettepaneku üle, eks ole. Võtame ettepaneku kaasa. Järgmise küsimuse. Hästi, saime siit kommentaari ja vastuse taha siis. Aitäh, ma jätkan seda allee teemat, et tõesti allee on väga vana ja väärtuslik ja oluline. Ja ma saan aru, et tegemist on nii-öelda eskiisprojektiga, mida küll ei eksisteeri, aga tegemist on eskiisprojektiga. Millal te täpsemalt projekteerimise mõttes just need nii-öelda, kas on võimalik kasutada mingisugust teekatte tüüpi, mis siis ehitatakse selle juurestiku peale, et need kaevetööd ei oleks traumeerivad. Millal jõutakse selleni, et mis tüüpi lahendust on plaanis kasutada, sest nagu te ka ise välja tõite, et sellised teelahendused on kallimad. Et kas need üldse annab siin kasutada? Ma arvan, et realistlik on praegult, vaatame kalendrisse. Täna me teeme selle ürituse siin ära, korjame veel natukene teie tagasisidet, analüüsime selle läbi ja siis on meil suvi, kõik lähevad puhkusele korraks. Ehk et me oleme kõik inimesed. Aga ma arvan, et selline tugev projekteerimine, kus me oleme tõesti juba mingisugused valikud teinud, leiab aset kuskil september-oktoober. Ja umbes seal ka, täna ärge nüüd võtke seda kui puhast sihukest nagu pitsat, et septembris toimub. Aga umbes kuskil selles regioonis toimub ka meil eelprojekti tutvustus. Et siis on aru saada sellest, et kuhu mis tüüpi ja siis me saame täpsemalt tegelikult sellest olemasoleva allee säilimise potentsiaalist rääkida. Eelprojekt peab olema koostatud sellises täpsused, et on võimalik hinnata ehitusprojekti maksumust, mis tähendab seda, et meil peavad olema kategorid välja valitud. Aitäh, siia ja siis. Minu nimi on Dmitri. Just selle skiisi peal on näidatud kanaliseeritud parempöörde fuurita, mis on väga ohtlik nagu lahendus. Kas seda ei saaks muuta fuuriga pööramist nagu paremale Tehnika tänava? Et liigutada seda parempöörd natuke edasi ja siis paigutada fuuri alla. Võib-olla ma ei saanud nüüd päris täpselt aru, aga kas ma saan aru, et mõte on see, et meil on täna vaba parempööre, aga mõte on see, et ta oleks reguleeritud parempööre. Ja vähemalt või liigutada seda natuke edasi ja siis teha niimoodi, et koos teistega siis pöörab parempööre. Sellel ristmikul on meil sellega probleem. Ja kui ma alguses ütlesin, et me oleme kõik vabad parempöörded ära kaotanud, siis siin me ei ole ju põhjusega. Ja see põhjus on seesama jalgrattatee. Ehk et meil oli kaalumisel ja me mitu korda seda joonistasime läbi ka, et oleks võimalik samamoodi see pööre teha, ühesõnaga see saar ära kaotada ja teha parem pööre siit sarnaselt nagu on järgmisel ristmikul, ma näitan korra, hüppan kiiresti siia, et me teeme samasuguse asja nagu siin. See oli meie mõte. Aga nagu ma ütlesin ka ennem, see ristmik, need kaks teed ristuvad lihtsalt niivõrd halva nurga all teineteise suhtes. Et siit seda pööret niimoodi bussiga teha võimalik ei ole.
see tähendab seda, et see saar tekib, et nagu ühesõnaga me peame lähtuma sellest pöörderaadiusest, mis on siis bussidel, ühissõidukil, 12-meetrisel bussil antud juhul, millega me oleme arvestanud lühike buss ilma lõõtsata. Et tema peaks oma pöörde siit ära teha ja see saar tekib siia ainult sellepärast, et vastasel korral see ülekäigurada lihtsalt oleks liiga pikk. aga mis ühissõidukid seal sõidab praegu? No ütleme niimoodi, et me peame arvestama selle vajadusega, et mingisugune buss teeb seda pööret. Seal ei ole isegi mitte sõidukiga, seal tekkis probleeme ka jäätmejookiga. No, jah. Et selle poole pealt meil on juba, selle poole pealt on see probleem puhtalt see sama nurga tõttu ja ta lihtsalt ei keera välja. Ehk siis, kui me võime selle saare ära kaotada, me võime sinna seda edasi natukene liigutada, edasi liigub võib-olla selline maksimaalselt 0,5 meetrit, aga selle tulem on see, et jalakäija üle Paldiski maantee ei pääse ja jalakäija siis siin alumisel poolel üle Tehnika tänava ei pääse, siis sellisel juhul on see lihtsalt üks suur katendatud asfaltala, mis on sõidutala. Et see on nagu see koht, kus me oleme pidanud tegema siis selle kanaliseeritud variandi ja eraldi reguleerimine selle poole pealt ei aita, sest et ta on meil selle sama otserajaga samas koridoris. Ja siis, kui sõidukid sõidavad otsa, me tahame, et tegelikult rattur saaks ka otsa sõita ja lihtsalt üle reguleerimine sellisel kujul hakkab ruineerima ühte või teist liikleja gruppi. Et see on natuke võib-olla üle reguleerimine. Et kahjuks on natukene geomeetria mängib meile siin vingelbussi. Ja seal veel üks küsimus, et see ohutusriba, mis on sõidutee ja rattatee vahel, 1 meeter. Kas seda ei saaks lahendada? Miks? Ja rattateest laiemaks. Siis on liiklusmärk oma gabariidiga jalgrattateel. Liiklusmärk läheb see post oli füüsiline. Ei muu lahendus. Liiklusmärgi... Konsooli peal märk, vahet pole. Liiklusmärgi suurus on ikkagi paraku standardne Euroopa Liidus. On olemas ka väiksemad. Jah, aga see sõltubki sellest, et nagu mis kiirusega me teeme. Kui me räägime linna tänavast kui sellisest, ei ole paraku. Et me ei saa minna vastuollu niisuguse rahvusvahelise standardiga. Seda tehnilist riba tasub selle poole pealt võtta, et üks on see tõesti liikluskorraldusvahendid, kuhu need paneme. Lihtsalt, et me tahaks panna ka rattade taha, sest et sellise kuul ta satub puudega samma ribbi ja võtame puude võra on ju, siis see märk on lihtsalt okste sees, keset suve, mitte keegi absoluutselt ei näe. Meil ei ole mõtet neid märke siis sellise kuul panna. Pigem tuleks ta panna siis rattade ja sõidude vahele. Sellisel juhul me saame tagada selle, et sõiduteel sõidukite liiklust reguleerivad märgid on ilusasti nähtavad. Ja teine asi on see, et täna hetkel meil ei ole, aga kindlasti tekib meil see küsimus, on ka see täna valgustus. Et lihtsalt puhtalt see sama puude võra tõttu täna valgustust väga puude vahele, kas on väga keeruline panna või ei ole mõttekas panna, et võib-olla ka see tehniline riba suudaks ka seda osa lihtsalt hoiustada. Me peame lihtsalt igasugust asju sinna paneme nüüd tänavasse ära. See on 25 centimeetrit teab seda ruumi, mida teoorias võiks vähemaks võtta, aga praktikas on ta ikkagi, et rattur võib seal asfaltees eras sõita, aga temal on vaja seda liikumisruumi, et on siis sarvedega ratas või et siis see meeter maad on ka talle natukene, tegelikult siin 0,5 meetrit umbes selle postini või rattale postini. Päris sõidutee ääres oleks, siis tahaks juba auto või ühistranspordi konflikti kohas. 1,75 m on nii kitsas, et põhimõtteliselt nagu üle saada, sa pead ikka kuhugi minema, sest sõidud kõnniteele või sõiduteele. Ma arvan, me saame selle kommentaari siit kätte ja saame lõpuks teadmiseks. Annan lihtsalt märku, et meie aeg hakkab otsa tiksuma, nii et veel viimased küsimused saame võtta. Kõigepealt võtame sinna ja siis saab. Kas saaks, see on Paldiski maantee, eks ole, kas saaks minna paremale poole? Paremale poole. Just. Seal on nüüd selle pildi allosas on tehnikabussi peatus. Ja selle ristmiku peal tekib selline olukord, kuna see on 2 rida ühes suunas, tekib selline olukord, et mingi hetk on punane tuli ja ühtegi sõidukit sealt edasi ei sõida. Ja siis sellel ülekäigu rajal, mis on siis kõige parempoolsem seal, mis on siis just seal süttib roheline tuli. Kõik inimesed, kes
bussi pealt maha tulevad, nemad, mitte ükski inimene ei kõnni sinna ristmikuni välja, vaid kõik ületavad, vaatavad seda rohelist tuld, mis seal kaugel süttib ja siis kõnnivad sealt üle tee. Ja seal nurga peal, kus on siis haljas ala, seal on ka sisse käidud tee. Kas sinna saaks ka ülekäiguraja planeerida? Põhiliselt on see, et siin on see haljake, siin see rada on siin näha. Ja ma saan aru küll. Sealt siis tahaks siia. Just vaatan, et selle koha peal on ka mingisugune parkla. See kiire vastus on sellele ebatõenäoline. Üks asi on see, et ta on lihtsalt ristmikul hästi lähedal. Et lihtsalt, et kui meil on juba voorreguleeritud ristmik, siis me peame hoidma distantsi, kus meil uus nii-öelda ka siis reguleeritud või reguleerimata ülekäik tekib. Teine asi on ka see, et tõesti meil on seal toona siis Paldiski maantee rattade projekti raames tehtud siis need parkimiskohad. Ja minu teada me neid ei likvideeri. Ja et lõpuks on ka see, et miks ka ta ebatõenäoline on see, et ta läheb tegelikult projekti töömaast välja. Hetkel selles alas on ta ainult kokkuviimine ristmikuala ulatuses, aga muidu me Paldiski maanteel muid lahendusi ei kavandagi. Ehk siis inimesed hakkavad ka edaspidi nii-öelda keelatud kohast sõidulid ületama. Ma lihtsalt võib-olla ütlen, et olukord on muutusteta. Inimest ei saa takistada. Inimest ei saa takistada. Ma räägin natuke sellele juurde, et paraku ta on ja selliseid kohti on Tallinnas ja ka muudes linnades veel, kus nagu ei olegi võimalik seda ideaalset lahendust luua. Kui need inimesed, kes sellest kohast üle jooksevad, endale ja kellelegi teisele mingisugune, ma ei ütle, et ma nüüd absoluutselt nagu tolereerin või kiidan heaks, aga kui nagu kõik ellu jäävad, siis ma ei tea midagi pole. Sellepärast ma ütlen, kui ma praegult vaatan seda, ma hakkasin tööd tegema oma peas. Liikluse ohutuse seisukohast oleks selle koha peal ainukene koht, esimene koht, kui oleks nagu loogiline teha ülekäigurada. Aga ma ei tea, kas see seda probleemi lahendaks. Sellepärast, et ma ei tea, mis tänav see siin on, aga sellepärast, et siis on jälle see, et nagu kõik tulevad ja siis nad peaksid teistpidi ringi tegema. Aga selle koha peal ülekäigurada juba ainuüksi, et tal on järgmisest ülekäiguradas see vahekaugus on niivõrd väike. Ma arvan, et sellega me tekitame probleeme juurde. Et üks sükene loll koht Tallinnas on Sõpruse puiesteel. See on Männi park või Tehnikaülikooli just Tallinna poole tulla, kus on 2 ülekäiguraja vahel on mingisugune, ma ei tea, 20 meetrit. No ei ole ohutu. Ei ole ohutu, sellepärast, et esimese ülekäiguraja poolt auto hakkab kiirendama ja siis ta vastab, kurat, siit hakkab järgmine ülekäiguraja. See ei ole hea nii lühikese vahemaadega, et ülekäiguradasid teha, see ei ole hea praktika. Hästi. Ja siis jõuan sellelt. Ma tahan küsida ristmikust, millest pole üldse räägitud. See on, kui hakkame nüüd tulema Balti jaama poolt Paldiski maantelt sinna Väike-Ameerika ja Lilleküla raudteejaama juures. Seal on see betoon sein, mis läheb tunnelisse. Et seal on õudselt kitsas koht siis jah, kui ma tahan nagu sõita veereini. Saate aru, jah? Me räägime praegu Pärnu maantee viadukti alt. Ei, ma räägin Lilleküla viaduktist ja Väike-Ameerika ristmikust. Et kui ma nüüd tulen sealt, siis sinna jääb õudselt väike, sest seal on betoonäär ju. Et alla tunnelisse minna. Et siis see ratas teeb sealt mingi jõnksu või... Võtsi seda kohta praegu. Siin on Lilleküla jaama. Siin on nii otse. Ta on hästi... Ikka betoonäär on ees. Praegu on ta väga... Tunnelist välja tulek on siin selle koha peal ja siit otse on meil tehtud siis ülemine rada ka. Näiteks treppide koht on üleval seal? Ja kus trepid on? Trepid on... Treppe, kus ülekäiguga ei pane, siis kõik hakkavad üle. See on see ongi treppide nagu made. Jah, treppide made on siin selle koha peal. Sama kohta, kus on see busside parklas ja seal on veel üle teed, et tahab sinna, ütleme, Ale Koka areenale minna, seal on ka trepid ja siis see kaar tuleb sealt kuidagi jalgratta. Nende kaartega, seda kohta ma nüüd tean väga hästi, millest praegult räägiti. Selles kohas on lihtsalt küsimus on selles, et nagu miks see kaldtee on nii pikk ja trepp teise koha peal siin on ja võt ma nüüd ei tea, kui hästi see selle joonise pealt nüüd välja tuleb, aga seda kohta ma nüüd tean väga hästi, mis siin on. Võt, asi on ju selles, et raudtee on meil ju kõrge.
ja nüüd selle jaoks, et jalgrattaga oleks võimalik või ka lapsevankriga sealt inimese moodi mööda minna ka talvel, kui meil on asi jääs. See pikikalle siis on tehniline termin, eks ju. See peab olema võimalikult lauge. Ta ei tohi olla ideaalis suurem kui 5%, ehk siis 1 meetri kohta ei tohi tee tõusta rohkem kui 5 sentimeetrit. Nagu mäest üles jõle narr on tulla. Ja selle jaoks, et me saaksime nagu laugemad siuksed igasugused rambid, selle jaoks need peavad olema pikad. Ja siis tulevadki need kaared. Sul point, et seal on kaare sees olevad mingid puud kasvavad. On küll, jah. Suured puud. Ja see piirab seda nähtavust. Ja kui sa lähed üles või tuled alla, siis pead väga ettevaatlik olema. Ma olen nõus, see ei ole hea koht. Ei ole üldse absoluutselt. Seal see kaarekuju niikuinii muutub, siin koha peal see kaarekuju nagunii muutub. Aga kui sealt tuleb see kõnnide ka, et läheb kokku või see rattad läheb kokku omaga. Et siis nagu see läheb nagu sisse poole siis veel tee poole. Pisut küll, jah. Et tähendab, siin ongi see muudatus, siin praegu ta muidugi muutub nii palju, et see uus tee või kaare tee lähebki need olevatest puudest üle põhimõtteliselt, et see vana teekond on nüüd allpool. Teda ma räägin siit jooniselt, ei loe seda praegu välja. Jah, või sorry, siit ümbert on. Igal see on nagu praegu selle kaare kuju muutub ja seda nii-öelda neid puid kahjuks ei jää sinna alles, et see nähtavalt on nii-öelda probleem nagu kaob ära. Hästi, kuna meie aeg on täis tiksunud, ma saan aru, et siit mõni küsimus selle kohta on veel, et võib-olla siis on võimalik neid veel esitada vastavatele inimestele ja ühtlasi, kuna protsess jätkub, siis kõik ettepanekud on endiselt teretulnud. Aga kuna lihtsalt see aeg, mis meil täna on võetud, on otsa lõppenud, siis ma tänan kõiki, kes siia tulid, tänan kõiki, kes vastasid, ilusat suve ja saame siis panustada teistes vormides edasi. Aitäh teile!